жақсы көріп қалдым оқшайды. Сезімдерін білдірсем бе, білдірмесем бе? Мен не қылсам екен, я. А, жоқ, жөнеді? Я там ұялды. А, тұр бүйсі мен жөнеді? Көп жоқ ешкеттен ұялды. Эмиль, жаса жаза өрейінші. Өзің не қылсын? Өзің не қылсын? Балдарың шарбасын ай барыңар дейін. Айында шайына кенді жақшы өткен дейсіңер бе? Дастан жақшы өткен бе? Айында шарбасын айтайын. Не үшін қырғыз елімде ұшындай? Не үшін қыздар бірінші сүйісін білдірсе болбой? Қызды құрқ үйден тұйу дәуелі әр қайсы тараптан қысым көрсетші. Қыз өзі бақты болжа шоғы оқуы жоқ бұ. Ұшындай ақыбалдар мен дейін қыздарын башынан өзіп, айрымдары қорққына сезімдерін ішке қатыса, кейбірлері сезімдері білдіре қойым деп, қоғым жолықтан арғандай сөз оқу өздеріне қол салғандар да жоғын. Құрматты қырғыз елім, сіздерден сұранарым қыздардың қалыларына, сезімдеріне, жүрім-тұрымына, келбетіне қысым көрсетпегіл өз, мен гендерлік зорлық зомылықсыз жашуын қалайым.